channel kami ini. Dan juga buat teman-teman yang belum monet atau yang lagi berjuang untuk mencari subscriber, kita mulai start. Yes. Oke Mas Bro ya, kita langsung lanjutkan Mas Bro. Setelah sarapan dan tadi sempat ada drama sedikit ya Mas Bro, maksudnya. Dan videonya ada di video sebelumnya ya Mas Bro ya. Oke. Gaspol. Alhamdulillah nyala Mas Bro. Tengok Mas Bro, tunggulnya besar-besar. Saya memajukan kamera ini Mas Bro. Saya cari tempat yang bisa buat naruh tripod. Dan tripodnya kok jengap-jengap. Waktunya bisa ditengok tuh teman-teman, tengok kayak mana rumputnya. Di sini cuacanya panas Mas Bro dan Mbak Bro, karena kemarin habis hujan terus. Sekarang panas, terik panasnya. Jangan lupa tonton channel Wong GML divisi 3-nya ya Mbak Bro dan Mas Bro. Dukung dengan cara tonton dengan jam tonton yang aman ya Mas Bro dan Mbak Bro nya. Dan yang masih berjuang untuk mengejar GT, semoga cepat ya, cepat terselesaikan GT-nya dan cepat mengajukan monetisasi. Dan kami ucapkan banyak-banyak terima kasih buat yang sudah mendukung channel kami, membimbing channel kami, sehingga channel kami ini alhamdulillah sekarang sudah monet. Dan insya Allah mau pengambilan pin ya bulan depan ini. Doain ya teman-teman biar pin kami cepat bisa kami ambil dan kami bisa apa ya, sedikit mendapat rezeki lah dari channel kami ini. Dan juga buat teman-teman yang belum monet atau yang lagi berjuang untuk mencari subscriber dan GT, semoga lekas tercapai ya. Itu Mbak Bro dan Mas Bro, kita tengok kenapa itu Pak Bro nyangkut dia ongkek-ongkek. Karena kami juga merasakan Mbak Bro dan Mas Bro, kita ngonten kadang ada orang lihat, ada orang yang nyepelein, ada orang yang menghina. Itu kita jadikan motivasi ya Mbak Bro dan Mas Bro. Jangan kecil hati kalau dikatain apapun tentang channel kita, jangan sakit hati, kita harus optimis. Dan alhamdulillah karena keoptimisan dari Pak Bro
Sekarang channelnya lah monet 4.000 jam tayang dan 1.000 subscriber ya. Alhamdulillah sekarang subscribernya lebih dari 1.000. Semoga yang belum monet cepet nyusul ya. Kita berjuang sama-sama, kita bercerita sama-sama di YouTube ini. Walaupun saya jarang sekali ikut konten teman-teman, tapi saya selalu support dari belakang ya. Kalau dia lagi nonton, kalau dia lagi nonton channelnya Mbak Isan Tutor, dan minta saran sama Mbak Isan Tutor sama Pak D Isa Santuy. Saya juga itu dengerin di belakang layar ya. Dan terus terang saya kalau di depan layar itu nggak pede, entah kenapa. Tengoklah Pak Bro sambil bergoyang ya, bergoyang mengikuti irama mesin. Di sini suami saya tadinya memegang sekitar 29 hektar. Itu meliputi dari tebas, pupuk, nyemprot, panen ya. Nah, nyangkut lagi teman-teman. Tapi sekarang giliran ancaknya udah mulai bersih teman-teman. Sawit kecil, sawit dodosnya itu ada yang apa ya, kalau bahasa Jawanya nembung itu minta ya teman-teman. Ada yang minta ngomong sama bos kalau suami saya itu nggak mampu gini-gini lah, intinya ya namanya pekerja ya teman-teman. Ada yang ya itu tadi lah, kalau kita bekerja di sawit ya saingan kita ya orang sawit, kita bekerja di YouTube ya sama aja lah seperti itu mungkin ya. Tapi kalau kayak di YouTube ini lebih profesional ya teman-teman, bersaingnya secara sehat. Tapi kalau di sini terkadang suka pada cari muka,